Tini yo IPFT ni yakkar ye BJP yo phai mi. Bo phainai rao khe Thailih para hing yag ou, Hasaoh ni brouh rao. Boro wo nouhthai phaimo khe nouhchi sning, IPFT ni yakkar ye brao tini yo BJP yo phai mi, chung boro kaham khe khnalai na. IPFT ni thanai bo Kanchanpur wo chung 29 tarik ne, aphuh wo thanai 29 tarik yo Doctor Manik Saha phai ye, aphuh wo je roni je thanngpai mi ama je tongkho ongnai IPFT rao, tini khe tre 16 poribar, 41 voter, brao chini loge wo uchih phaipai ye jogdan khe phai ha, are mi chung brao no kaham khe BJP party bung no chung lamsa ou, brao no khakchangmo risa ou. Khe buskang wo chung brao no je bo tini ye phainai rao no je kuno ni subida osubida, subida osubida pho chung chini party ni hoite brao loge wo chung tongnai, brao no tui ye chung buskang wo kaham khe upgrade mani chung chesta khe nai. Ang khe 17 poribar, actually, 17 poribar, tre nouhha barao phi ha, 17 poribar kaha, 45, 44 voter ong ha. Khe mi joto no khakchang ou, bosuh no kokma, tre buskang wo tre bodei modei khe join ri nai hing khna ou, hing khe tini le bosuh jora no chini join ni program mthaoh ha. Tre tongkho. Bari khe khakchangma tong. Tini yo chung Khakchang ADC village ni Thailih para yagma wo lainai wo 29 tarik wo chini loge thanma no. Are pho aphuh chung mainang souhpai ya ongmo dei yo bibhinno karon osubida ni dara brao thanngmai ya, are pho no brao ni kau ri hingmo bai ni kho tini yo chung brao ri samo dei yo no tini phai ye maisinglai phai ha, loge tongnai chini Tripura Pradesh Committee ni chini BJP Bharatiya Janata Party ni sodosyo, akhe chini Mondol Committee ni, Kanchanpur Mondol Committee ni Vice President soho chung joto tini bo Thailih para wo lainai 29 tarik yo maisouh ya ongnai rao no chung tini brao pho Bharatiya Janata Party ni adorsho, Bharatiya Janata Party ni naihoihmung no sabka saath sabka vikas ni je mul montro no biswas khe ye tini yo brao 17 poribar, 44 voter Bharatiya Janata Party ni potaka tola wo samil ong phai ha, joto no khakchang ha, hambai. Chini time phuh wo the kaha tong ha, the kaha bai maisinglai pai mi ya thanng mi, sa phaimo skang yak bong lai thanng bo ye. Are pho yakgu phainai rao pho no bari khaphang kaham bai khe phaimo ni bo panda wo chung brao no khaphang kaham bai no lasao nai. Khe taoh wo chung uchih ha chini taoh yakgu phaimai yo phainai khe Sohodev Reang, hing khe Promo Singh, hing khe Gunosen Reang, hing khe Rombajoi Reang. Hing khe bo khe joma wo 18 poribar, 47 voter tini yo phai ha. Akhe brao no chung khabai khubai khe no lasao nai. Taoh ha chung chini Bharatiya Janata Party ni slogan ebo montro no joto yachaoh ye no. Khe joto ready tong di. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Tini IPFT yakkari BJP potaka tola phainai rao no chung khabai khubai lasao ou. Lasao ou, lasao ou. Tini IPFT yakkari BJP ni potaka tola phainai rao no chung khabai khubai lasao ou. Lasao ou, lasao ou. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Hambai. Bari khakchangma tong. Tini Thailih para bo chung keha joining program no tai samo. Lainai 29 tarik wo chung joto yakoung yak bahang le ma hingmo no, are pho bibhinno karon no chung onglai mai ya. Are pho tini yo khang joto yakoung yak baha chung khang nouh rao sro phi ye. Dirgo din no chung IPFT tanglai ye ha bai jati ni samung tanglai thanng phi yo. Chini je samung tangnai rao je truti, je samung tangnai rao chini sahka wo je choungmung ma kroimo dei chung tini yo BJP, Bharatiya Janata Party, bini adorsho wo loge yo tong ye chung Sabka Saath Sabka Vikas hingmo no bastob wo porinoto khe nai khe chung sudu BJP tangnai ni dara le sombhob ong ya. Chung jara bibhinno ancholik party khe tongnai, ba tre tre national party khe tongnai rao pho, bo party yo phai ye, samil ong phai ye, je Narendra Modi ni chinta dhara no somogro Bharat borso chung tongri, development ni samung no chung tuisa mano panda wo je uaingsouhmung, bo uaingsouhmung no hamya ye, jogdan khe mano panda je soba chung chengsalaimo, kebo chengsalaimo ni sabhapati no poila wo aini khakchangmo ri ou, akhe maising phainai chini BJP ni Pradesh Congress, Pradesh Committee ni chini sodosyo, hing khe chini mondol ni Vice President, akhe para khor ni ong ye chini joto tangsongpal, durdin no chung ma che ma nung ya, yakong ya sak, tini Anando Sagar ni chini Bandarima, hing khe chini Bormura hathái Khamthing para wo chung hor suya sal suya khe chung kosto khelai ye, sorkar tui bai mai mon por pho no chung je Assam wo je khathoimo, abo chini houhgra rao samung tangmo chaya dara wo chung ang khod BAC chairman nung tong ye, tuimungma hamyamo no chung kaham tuinai no loge samung tangmo no panda je chung yapri selai ha. Aro mo bo kaham yapri selaimo no chung taha krak khe tuisa mano panda tini chung 17 poribar rao pho no mailai phi ha, aro mi bari khe khakchangma tong phainai rao sahka wo. Khe buskang wo chini bises khe gorib sreni ni brouh rao chini maithaima souhthaima le kmai khe chung le bortoman no chung je obosta wo tongmo, bo no chári khaingri ye chung no mamya khe toinai le buktui sorkar hing khe, bo Bharat sorkar, Narendra Modi ni sorkar, Tripura sorkar, chini bo Bharatiya Janata Party ni sorkar, bo sorkar ni je chinta dhara no chung taha krak khe khe man ba nangmo dara khe kmang khe chini jonogon, bo sorkar gorib bai samung tangmo chung onek kisu chung mai ha. Ar